Kardom. Nanglitum langbom lake Karbi Video Channel. Pini chethan pon sinang kosonsi online along pen tangka kelang ponji ma. Te pini video pangchengcheng aphrang nanglitum jongsi laso channel along pinisi video kelang chenglang pulote subscribe ik detha, lapen bell icon ta press ik detha, neli channel along upload a video aphrangsi kelang pon ponji aphan. Te pini video pangcheng ponnang. Pini topics ke online along pen tangka kelong pon. Ahok, ilitum online along pen tangka long pon un. Lake affiliate marketing join pen. Online along hormu kejor a website ko-an ma do, ilitum affiliate marketing join pen, affiliate join dun pen halaso website along kejor ahormu komat jirpo jirpi aphan WhatsApp along, WhatsApp group along link share pen jongsi alangliphan panam theklo pulote ilitum commission long ponpo. Ilitum kejoin dun a website along kedo ahormu jongsi mame aphan Facebook along, Facebook group along, Facebook page along, social media along link share pen halaso a link along pen jongsi komat aphan panamlo pulote, panam theklo pulote, namlo pulote, ilitum tangka long ponpo, commission long ponpo. Lasonsi, lason affiliate marketing join pen ilitum online along pen tangka long pon un. Nanglitum jongsi kosonsi affiliate marketing join nangji ma, kosonsi affiliate marketing kejoin pon ma, kosonsi klem nangji ma, kosonsi klem pon nangji ma, lason a video jongsi nanglitum lang pon ingtung pulote, lang pon ning hang pulote, neliphan comment along nangpi iknon, neli nanglitum aphan video selam pen nangpaklang pon ik.